Tuihsun ih Pathian thu thawi thazaang kan lak tlang dingmi Bawipa a ṭihzahtu pawl. Saam hlabu 23 cang 6. Ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding. Bawipa ih inn ah kumkhua in ka um ding. Jesuh Khrih a zum ih Thlarau Thianghlim ih cencilhmi Pathian faate kan si ko nain, taksa in hi leitlun ih a lengmi kan si hrih ruangah nitin kan Bawipa Jesuh Khrih kan thlunnak zalam tluan ah hin hril dingmi kan nei ringring si. Minung ih duhnak maw, Pathian ih duhnak, taksa ih a hiarmi maw, thlarau ih tuahter duhmi timi hi kan hmailam ah a um ringring. Pathian in Israel faate pawl hnenah cun, "Nan hmaiah nunnak le thihnak ka hril, ka ret a si, nunnak hril uh," a ti si. Cuih hril dingmi lamzin kan nei ko nain, kan Pathian ih in duhsakmi le kan hnenih beiseinak a neihmi cu, cuih kanmah taksa ih duhnak, khawvel mi pawl vek ih Bawipa ṭihzahnak nei lo ih Pathian ziang siar lo ih duhduh ih nun, cumi lamzin hril ding cu in duhsak lo. Hi hril dingmi in pe ko nain, in duhsakmi cu amah ih duhnak thlun, amah ṭihzah ih a Ca Thianghlim siar, amah thawn pawlkom awknak neih, amah thangṭhat, thlacam, Baibal siar, amah sunlawihnak pek ti vek pawl hmuahhmuah hi Pathian ih in duhsakmi a si. Asinain kan Pathian in cutivek tuah dingah force in in fial lo. Cumi ah kanmah hrilnak responsibility in pe a si. Maw zumtu unau, nunnak tiang liam in thisen a thuk bikmi thihnak, thisen tiang liam in na Bawipa in thing cross parah a lo tlen ih a lo lei ih, hell ih a tla dingmi, kumkhua thihnak ih a feh dingmi nang cu, nang le kei cu, kumkhua vancung ram ih thlen theinak, kan neih theinak dingah a kha bikmi thihnak in tuarsak. Cuih in duhdawt biktu Jesuh Khrih in duhsakmi Bawipa ṭihzah, amah duhnak thlun hi tuihsun ah kan rak tuah lo ding maw? Bawipa ṭihzah in kan caan kan hmang sawn lo ding maw? Curuangah hitawkah Bawipa a ṭihzahtu pawl cu Saam in hitin a ti: "An nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin a thlun ringring ding," a ti si. Ziangruangah hitawkah Saam ngantu in, "Ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding," a ti ti le, a nunnak ah Pathian ṭihzahnak a nei ih, Pathian cu a khaltu ah a hmang ih, Pathian cu a ziangkim ih ziangkim ah a ret, pakhatnak ah a ret ih a ṭihzah ih Pathian thu vek ih a nun ruangah a fiang tukmi cu a nun sung hmuahhmuah ah hin ṭhatnak le Pathian ih duhdawtnak cu pelh loin i thlun ringring ding ti hi a fiangmi si. Hitawk ih ṭhatnak timi hi riahsiat caan khal ih lungawi theinak, hitawk ih duhdawtnak timi hi Pathian hnenih a rami ramri nei lo duhdawtnak, Pathian ih in pekmi, Pathian hnen ihsi kan comi a si. Curuangah kan tuar hmanah kan hrangah ṭha thotho Pathian faate pawl cu. Harsatnak sungih kan luh hmanah kan hrangah ṭhatnak thotho a si. Ziangruangah tile ziangkim ti theitu in duhdawt zet in pelh loin cutawk hmunah in umpi. Curuangah Saam ngantu cun ka nun sung hmuahhmuah ṭhatnak a timi hi harsatnak sung khalah ka hrangah a ṭha, tuarnak sung ka thlen khalle ka hrangah a ṭha. Ziangruangah tile cuih in thlenpitu cun in tanta lo ih duhdawt zen cuih hmunah in zirh a si ti a fiang ruangah hinah Saam ngantu cun, maw ka nunnak, ka nun sung hmuahhmuah ah hin ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ding, a ti si. Ziangruangah tile anih cun, Saam ngantu cun, Bawipa inn ah kumkhua in ka um ding, a ti. Bawipa inn ih kumkhua ih um duhtu, Bawipa thawn a tlangleng duhtu, Bawipa ṭihzah ih Pathian duhnak sawn a thluntu, leidan khawvel mi pawl vek ih nun zianghman a duh lotu, Pathian hrang rori ih nun a hmang siangtu le Pathian thawn pawlkomnak a nei rengrengtu pawl hrangah cun ṭhatnak le duhdawtnak hi pelh loin Pathian in in thlun ding a si. Maw Pathian faate zumtu unau, tuihsun ah kan nunnak ah Bawipa ṭihzahnak nei in Pathian duhnak sawn thlun in lei taksa dan, tisa ih duhnak sawn si loin kan nunnak hlantu Pathian hrangah thlun in ke kar cio dingah ka lo sawm duh si, lungawi.